Au fond de l'océan aux yeux crépusculaires, plus loin que le palais du noble roi Triton, par-delà les forêts de coraux millénaires, il est un lieu secret abhorré des poissons. La mer sait que, jadis, en cette immense église, le silence épousa l'ombre et l'éternité, et aima les secrets de leurs âmes exquises sur les sables plus noirs que l'œil de la beauté. Chaque seconde offerte au désir des abysses éloignait leurs pensées des hommes malheureux, car l'amour éternel, étourdi de délices, guidait ces entités dans l'antre ténébreux. Ensemble ils avançaient, comme un même fantôme, entre les murs salés de leur tombeau natal, conscients de n'être au sein de ce lointain royaume que des dieux prisonniers d'un monde de cristal. Leur alliance semblait condamnée à survivre. Le kraken, le narval, le monstre léviathan, ces ogres effrayants que la quiétude enivre, avaient fui le réel et dévoré le temps. Ils nageaient tristement dans le froid de l'abîme, comme pour honorer leur fidèle gardien. Nulle extase pourtant n'est à l'abri du crime, et du pouvoir, parfois, il ne reste plus rien. C'est un sombre navire éventré par l'orage, le flanc encore sanglant de ferraille et de bois, qui brisa le destin de ces amants sauvages et troubla leur sommeil pour la première fois. Du ciel il rapporta le feu blanc des étoiles, gravé dans l'infini de son cœur tout-puissant. De la folle tempête éprise de ses voiles, la foudre et le tonnerre au râle menaçant. Le silence brisé et l'ombre presque éteinte, voyant la mort pressée devenir les hanter, brisèrent les maillons de leur ancienne étreinte. Seule resta alors la douce éternité. Ces terribles consoeurs, solitude et tristesse, s'abreuvaient sans remords des chagrins de ces nuits, et dévoraient son mal jusqu'à ce que l'ivresse transforme leur pitié en infâme mépris. Mais un jour de printemps, comme échappé d'un rêve, deux nymphes aux seins nus et aux longs cheveux blonds trouvèrent cet endroit où tout espoir s'achève. Des diadèmes brillaient au sommet de leur front. Leur charme possédait d'innombrables merveilles, des regards émeraudes affamés de visions, des baisers fleurissant sur des lèvres vermeilles, des écailles pourprées luisantes de passion, et ces chants irréels, profonds et magnifiques, capables d'éloigner les forces du néant. Fille de l'absolu, armée de la musique, elle pouvait régner sur tous les océans. C'est alors qu'emportée par les flots du mystère, à chaque mouvement plus avide d'amour, comme deux astres blancs, leurs corps se rencontrèrent et ne firent plus qu'un dans l'onde de velours. L'immensité bénit cette métamorphose. Elle entendit leurs chants se changer en soupirs. Sous l'écume étoilée de leurs paupières closes, la beauté s'écoulait en torrents de plaisir. Et les courants marins à l'esprit indomptable, souvent indifférents aux joies de la douceur, s'agitèrent plus fort, soulevèrent le sable, accompagnant au mieux le rythme des ardeurs. Pouvait-on les sentir trembler à la surface ? Les eaux avaient formé un puissant tourbillon. Le navire englouti écouta la menace et n'osa affronter leurs nombreux bataillons. Dans leurs voiles de sel, les vagues l'emportèrent, vers l'ailleurs, loin de là, aux confins de l'oubli. Peut-être qu'à la fin il regagna la terre, emportant le chaos et le deuil avec lui. Le calme succéda à l'union des sirènes. Lentement le silence, étrange rescapé, bientôt suivi de l'ombre à nouveau souveraine, recouvrirent les eaux des deux corps enlacés. La faucheuse marine, en tête du cortège, caressa les derniers rayons dans leurs cheveux, où le sens de la vie s'était fait prendre au piège, puisque la vérité guide les amoureux. L'océan désolé écrivit leur histoire. Aujourd'hui cet abysse est un vaste tombeau qui garde leur amour et chante leur mémoire.
Le silence y est roi, et l'ombre en son manteau d'intense obscurité à sa guise gouverne. Car depuis leur retour en ces eaux fossoyeuses, devenus vieux alors et terriblement ternes, ils se proclament dieux des belles amoureuses. Et pourtant ils ne prient que sur leur sépulture. Dans la tombe lesbienne où dort la volupté, seule règne, étendue près de ces âmes pures, la douce impératrice de l'éternité.